Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la sixième année d'enseignement primaire, nouvelle édition en septembre 2021. Donc aujourd'hui, nous avons la page 8 concernant l'évaluation diagnostique. تقويم تشخيصي وهذه بطبيعة الحال c'est la dernière séance avant de commencer l'unité didactique numéro 1. Donc, on va commencer par la première question concernant l'orthographe. Recopie en complétant avec E accent ou bien O accent E. Donc, une araignée, donc elle s'écrit avec E accent E. Une idée, E accent I, E accent E. La férocité, donc la férocité, donc E accent. La vallée, donc la vallée, E accent E. Une amitié, E accent. L'honnêteté, E accent. La gaieté, هي الفرحة, E accent. Une rangée, E accent. La fierté, E accent. L'humidité, E accent. La beauté, E accent. La liberté, E accent. Donc la deuxième question, donne deux noms féminins en E accent. يعني هنا deux noms féminins en E accent E. يعني خصنا نعطيو جوج ديال الكلمات ولا جوج ديال الاسماء كينتهيو ب E accent وجوج ديال الاسماء كينتهيو ب E accent E. دونك مثلا بالنسبة ل E accent la volonté. ثم la fluidité. بالنسبة les E accent E مثلا la soirée. La soirée. La dictée. عرفتوا واش دايزه هنايا دونك حتى هي ما دازتش في هاد لي كلمات اللي عطاونا. Donc on passe à la troisième question. Recopie en accentuant correctement les mots suivants. Donc هنا غادي نديرو des accents. عندنا كلمات بالفرنسية ما عندهمش des accents. Donc même كتكتب accent circonflexe. L'été, donc accent aigu. Après, accent grave. Près, accent grave. Exprès, accent grave. Un éléphant. Donc un éléphant, accent aigu. Le frère, donc néa, accent grave. Là, donc بالنسبة là, accent grave. Ou بالنسبة ل ou كاين عندنا جوج ديال او. كاينه او sans accent يعني او نتاع لو شوا وكاينه او نتاع المكان نتاع لا كيسيون ديال المكان. دونك غراف. دونك بالنسبة لميدير accent aigu. auprès accent grave. لاحظتوا هادو اللي فيهم كاع près باس اللي فيهم près باس كيتكتبوا باكسون grave. Très accent grave. Le près هنايا accent aigu. Donc on passe à la question suivante. Recopie en accordant le verbe entre parenthèses avec le sujet présent de l'indicatif. Donc
هاد لو فيرب يعني بتعبير اخر خصنا نصرفوا لو فيرب ولكن غنديروا لاكور. شفيقة إيرانية مونج. دونك مونج عندنا لا تروازيام بيرسون دي بلوريال دونك غادي نديرو او ان تي. سوبر لي فاكونس درنا على من كيعاود الضمير عن لي فاكونس. لي فاكونس ابروش ابروش دونك لي فاكونس c'est la troisième personne du pluriel. Approche ENT. Le chien bondit et il y a le chien bondit. يعني يكوري. Donc il y a le chien qui يعني هنا جوج ديال les verbes. Courir. Donc le chien bondit et court. Donc بحال كنصرفوه avec il. هذا هو لو سوجي هو لو شيان. لو فيرب الاول هو تصرف ولو فيرب الثاني هو هذا. لو ليفر كو جي اشتي مانيفيك. هنا لو ليفر الضمير كيعود على لو ليفر اي مانيفيك يعني او اس تي. لي بوتي شيو كالي كونتر لور مامون او شو. دونك هنايا الضمير كيعود على لي بوتي شيو. Donc, je vais en gaulo, dorme. Dormir, c'est le verbe dormir. Donc, dorme. Donc, la question suivante recopie en orthographiant correctement le participe passé du verbe entre parenthèses. Donc, les verbes sont conjugués. وهذا خصنا نحددو لو بارتيسيب باسي ولكن خصنا نشوفو التصريف عندنا مع من هنايا. بحال دابا هنا لا بروميير فراز عندنا سيغون هذا سي لوكسيليير اتر. دونك اون تيتي déménager. هنا عندنا avoir. هنا عندنا sont être sera être seront être. يعني فاش كيكون être كيكون لاكور. فاش كيكون عندنا avoir ما كيكونش لاكور. دونك هنا هاد seront sera seront هذا سي لو فوتور antérieur. sont هنا لو باسي كومبوزي. دونك هنا غادي حنا ننتبهوا غير être واش كاين être ولا ما كاينش être. وغادي نشوفوا الا كان être خصنا نشوفوا لو سوجي شنو هو لو جونغ اي لو نومبر نتاعو. Donc toutes les lettres seront distribuées. Ou le participe passé le verbe distribuer, c'est un verbe de premier groupe. Donc on dit accent. On va dire toutes les lettres. On dit E de féminin. On va dire S bien le pluriel. Et on a toutes les lettres féminines pluriel. Les meubles ont été. ما كاينش اكور. علاش؟ لان لو فيرب سي ان فيرب دو qui se conjugue avec avoir. Donc غنخليو le participe passé كما هو déménager. Les voisins sont partis. هنا غنقلبوا على le participe passé ديال le verbe partir c'est parti. وهنايا عندنا كاين لي فوازان وكاين لي فوازين. اذا هنا غنزيدو اس حيت les voisins c'est un nom pluriel masculin. Le courrier sera remettre. Le participe passé هو remis. واش غادي نزيدو ليه غادي نزيدو ليه شي حاجه؟ لا. دونك غادي يبقى تيل كو. علاش؟ لان عندنا سميتو دونك عندنا
ولكن هو لو بارتيسيب باسي اصلا عنده واحد الاس par défaut. Donc les invitations seront envoyées. Donc هنا غنكتبوا le participe passé نتاع le verbe envoyer وغادي نشوفوا كنقولوا une invitation. Donc e ديال الفيمينا و اس نتاع البلوريال. Donc هذا هو l'accord ديال هاد les participes passés. Donc recopie en complétant avec près, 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 l'heure ou l'heure. Donc il se trouve de la plage. Près de la plage. يعني هنا près يعني يوجد بجانب البحر. Donc يوجد بجانب donc près اللي غادي نستعملو هنايا هي هادي. Près. Il est pour la course de demain. Il est prêt. Prêt اللي غنستعملو هنايا هي هادي. علاش؟ لأن واجد. prêt كيعني واجد. موجد راسو. Il est prêt avec accent circonflexe T. Les moutons et les chèvres sont dans le pré. إذا هنايا le pré اللي غنستعملو هي هادي. Donc le pré. Donc il ramasse ou le D. Donc il voyage par avion avec هنايا il voyage هنايا الضمير عندنا بزاف. دونك لور اللي غادي نستعملو هو هذا من حيث لور بير مادام هما بزاف il voyage دونك بزاف بهم دونك غادي نكتبو لور. هو واحد وهما بزاف. il ramasse leur affaire pour sortir. Donc pardon هنايا عندنا لور sans اس حيت هما دونك هو الضمير كيعود عليه هو وهنايا هما بزاف ولي زافير بزاف دونك لور avec s. La septième question, je recopie en complétant par le son avec le son K. Donc فاش كنقولوا le son K كيمكن تكون K كيمكن تكون C كيمكن تكون CK كيمكن تكون كولون etc. Donc هذا هو le son K على حساب لو مو. دونك لو كارطابل كنكتبوه ب سي. دونك لو كوالا افيك كا. لو كيبي افيك كا. 4 كي كي ديجا كاينه اي غنديرو غير كي. كون كذلك كي. Comme avec C, avec C. La huitième question, recopie et écrit au pluriel les mots suivants. Donc هنايا كاين عندنا des mots اللي كنزيدو ليهم اس وكاين اللي دونك فاش كنجيو نديرو البلوريال اما كنرجعو داك ال ا يو اكس او لا كنزيدو غير اس. مثلا شاكال كنقولوا لي شاكال ما كنقولوش لي شاكو لي شاكال كنزيدو اس. لو جورنال كنقولو لي جورنو. دونك ا يو اكس. لي فيستيفال كذلك ما كنزيدو غير اس. فيستيفال هادشي دابا هو سماعي. ثم لي فال كذلك كنزيدو غير اس. لي فال. لا كيسيون سيفونت هنايا في هاد الحالة هادي عندنا فو هي بو جو ترو اما كنزيدو اس ولا كنزيدو اكس على حساب. كذلك هادشي سماعي. دونك لو فو الجمع نتاعها فاش كنرجعوها للجمع كنقولوا لي فو كنزيدو اس.
le hibou. Donc الجمع نتاع لي هيبو كنزيدو x. les choux كذلك x. ثم les trous كنزيدو s. La dernière question fait de l'orthographe. Écrit au pluriel le féminin des mots suivants. Donc بالنسبة لهاد les mots هادو إما في الفيمينا كتولي دونك ديجا شفنا هادشي في السنوات الماضية تريس ou bien euse. دونك هذا هو الفيمينا نتاع هاد لي مو هادو لي ميتيي هكا كنتعاملو معاهم. دونك شونتور كنقولو في الفيمينا شونتوز وبالتالي غادي نكتبو لي شونتوز. غادي نزيدو نرجعو اوز ديال الفيمينا ونزيدو اس حيت قالوا لنا لو بلوريال فيمينا. دونسوز كنقولو في الفيمينا دونسوز دونك دي دونسوز. sauteuse des sauteuses. نفس الشيء. coureuse des coureuses. هنا بالنسبة لهادو بجوج instituteur و éditeur كنجمعهم بهاد الطريقة كنقولو des institutrices. des institutrices. des éditrices حيت féminin نتاع éditeur éditrice. Donc voilà بالنسبة لهاد la question. La dernière question, production de l'écrit produit en 5 lignes au moins يعني على الأقل 5 ديال الأسطر. un texte à caractère informatif يعني غتعطي فيه معلومات par rapport se rapporte à ton sport préféré يعني غتكلم على الرياضة المحبوبة عندك. donc مثلا qu'est-ce qu'on va dire j'aime faire le sport أنا أحب أن أمارس الرياضة. je pratique le football parce que le football me fait plaisir. إذا كاين الشطني وكيعجبني. pour pratiquer le football إذا لممارسة كرة القدم il faut savoir où est le but يعني des concurrents. إذا فاش تكون كتمارس كرة القدم خصك تكون عارف فين كاين الجول يعني فين غتسجل الهدف. il faut mettre un équipement spécial يعني خصك فاش تبغي تمارس هاد الرياضة هذه اللي هي الفوتبول خصك دير واحد تجهز راسك زعما. غادي مثلا tu vas t'habiller ديال un short un tricot des chaussures de football يعني الأحذية ديال كرة القدم avec des boutons من التحت داك الغوداس اللي كنسميوها الغوداس. donc il ne faut pas prendre la balle avec la main ما خصكش تاخذ الكرة باليد. وإلا بغينا نزيدو بيان سور كاين ما يتقال concernant هاد لو سبور. voilà tout ce qui concerne هاد la séance. l'évaluation diagnostique, mes apprentissages de français de la 6e année d'enseignement primaire. La prochaine fois, on va commencer la première unité concernant les civilisations universelles.